kabbhi, aman sampèyan tèdung. Kèng ghânèka mon ta', mon ghânèka ghi' timpa. Wuh. Aotang aja. Èberri' otang ta' majâr. Aotang apa deh? Terros ini. Ta' èberri' tarètan. Dâremma? Maso'? Kalangkong. Sampèyan mangoca', "Enjâ' mon Kè Muslim apidato, ma' pa'-dâpa'." Mènta rèng molana, èpadâpa', apa sè ta' dâpa'? Kaulâ mon abhânta tidak muluk-muluk, saya mau berbicara tentang kemasyarakatan tiap hari itu. Karena ini lebih mengena kepada kita. Tèmbhâng kaulâ muluk-muluk abhânta sè sampèyan ta' ngartè. Pas ollè jahil. Dalam, wah, ta' kèra ngartè kèya jâ. Menurut anu, wah, ta' kèra ngartè. Mon bhântaè kadhâ' rèya, cocok kè. Arapa? Jhât perpan satèya. Bhender, ghi? Coba sampèyan, sampèyan polana la andi', ghi? Sampèyan la andi'. Dhâddhi warisan sampèyan la ta' ngala' sakalè, la èbâghi ka tarètan. Aro ghi korang, ghi? Korang. Èberri' polè korang. Tapè mon sampèyan adu'aaghin, "Ya Allah, palancarraghi rejekkèna tan-tarètan dân kaulâ. Palancarraghi, ya Allah, pabhunga'aghi tan-tarètan dân kaulâ." Nyaman odi', ya. Sèpa', dhissa ta' aganggu, dhissa ta' aganggu, dhissa ta', ma' aganggu, jhâ' neggu' pèssè kabbhi. Bhender? Adâ' sè ngènjhâm. Dhâddhi sampèyan sè kodhu ènjhâmi, Bu. Kalangkong. Coba sampèyan èbâdâdung nèka. Terutama ta' langkong ka Pak Tinggi, kamma Pak Tinggi? Bâdâ kassa Pak Tinggi? Ta' dâteng Pak Tinggi. Bâdâ rapat. Salam ka Pak Tinggi. Ompama Pak Tinggi nèka pas adu'a, adu'aaghi rèng bâdâdung kabbhi, mandhâr lancar rejekkèna kabbhi. Nèka mon lancar rejekkèna kabbhi, dulu semua sè bâdâdung nèka para rabu sampè' ka dusun-dusun, aman ta' kèra bâdâ rèng ngèco' jâ. Mon lancar kabbhi apaan? Berarti adanya tindakan kriminal itu berarti karena ada ketimpangan dalam bidang ekonomi. Jadi, manakala ada ketimpangan dalam bidang ekonomi, maka terjadilah kriminal. Betul? Bahkan ada, maaf, tindakan-tindakan yang amoral, yang tidak sesuai dengan moral-moral akhlak. Nèka gara-gara ghânèka, ekonomi juga. Bâdâ orèng mengakhiri hidupnya dengan gantung diri. Gara-gara ekonomi. Enjâ' bânnè kèng gara-gara putus bân pacar. Putus bân pacar dâlla aghântonga. Jâ' iyâ, arè bârâmpa èbu orèng sè la pèlè. Kor la dâ' lakèn. Mon ghi' bâdâ pentong, ya. La pèlè, kor la kenceng. Ma' dâlla gantonga diri. Kè' lakè' bânnya', ya. La pèlè. Wah, possa'. Ma' dâlla gantung diri. Kèng mon ekonomi ongghuwân. Buh, sampai ada yang berwasiat gitu loh. Wasiat. Dhâddhi eppa'na wasiat ngangghuy tolèsan. Bersama-sama istri dan anaknya menjatuhkan diri dari lantai berapa, kan ada itu. Ternyata ekonomi. Usut punya usut ekonomi. Seakan-akan dia sudah tidak mampu. Ndak mampu apa? Ndak mampu akan menyelesaikan masalah hidup. Itu orang-orang seperti itu, mohon maaf, mohon maaf sekali lagi, mohon maaf, sampean jangan meniru. Orang-orang yang merasa bahwa tidak akan mungkin ada jalan keluar, berarti itu tidak beragama. Mon orèng beragama, ya bâdâ masjid, mator ka Allah, minta ka Allah, pokokna jhâ' ru-ghâburu, pasti akan ada jalan keluar. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba. Hidup itu indah sebenarnya, cuma kita kadang memperkeruh hidup kita sendiri. Seniman itu loh, kayak beliau itu melukis, pelukis itu. Itu kan dari keindahan alam sè ècèpta bân Allah kadang dilukis. Itu indah sebenarnya. Empiyan makè ta' tao alukis, pèkkèrè bagaimana tanda-tanda kebesaran Allah. Indah. Kèng kaulâ bân empiyan sè pèkkèr ghun tatangghâ, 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 tatangghâ. Bucco dhiri. Kenapa kok bukan yang indah-indah yang harus kita pikir? Kenapa yang rusak-rusak itu yang kita pikir? Coba tatangghâ malolo sè pèkkèr, tatangghâ, tatangghâ, tatangghâ. Kaulâ kadhâng lem pèkkèran ta' ghi, kaulâ kadhâng, nah, kadhâng, maaf, maaf. Ta' langkong, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Kaulâ kadhâng mèkkèr, kehidupan di kota itu kok kayaknya luar biasa ya, indah. Ta' patè tao ka tatangghâ, kan. Madâ jhâ' laor ta' tao jhâ', jhâ' dâ' remma, jhâ' asanolap, jhâ' apa. Ta' tao jhâ'. Ma bârâ', ma tèmor, ta' tao jhâ' bâdâ apa. Adâ ta' tao. Mon è dhisa. Jhâ' roma pètto', 12 dhâri roma, lo tao dhisa. Tao, sampai tentang situasi keluarga, kondisi keluarga, bagaimana di internal keluarganya, kita paham. Arowa tokar, man. Oh, ghun ta' salangkong. Oh, ghâjâ' awat-towat, ma' cè' taon, jhâu padahal. Èngghi. Santan bân anu, ghuru nèng sampèyan nèka, santan bân parabola, ro. Santan bân parabola. Mon nèng kottha kan, maaf, maaf. Satu sisi nèng kottha nèka bhâghus kèya, kan cuek, kan, cuek. Betul? Tapi satu sisi memang kurang. Sosialisasi kurang, bermasyarakat juga kurang, satu sisi. Ya bâdâ minus plus, ro. Kèng mon nèng dhisa, pajhât kita peduli, kèng dhâri sakèng pedulina sampè' dhâddhi masalah. Asajârâ ka rèng hajji, polana endâ' kodhungnga ngambul. Hah? Ma' entar. Ha, ngoca'è bukka. Yah, ghun dupa. Ghun dupa iku. Ya Allah, dhâddhi mon ka Mekka rèya mon pas kodhu bhendhung kodhungnga. Anèka pas berarti istita'ah bhendhung kodhungnga. Ngabi'â bârâmpa ka Mekka, è? Apa mon nèng kottha kadhâng toron dhâri bis nompa' beca'. Nompa' beca' la pas molè ka romana. Iki kan kadhâng, Allah, mon nèng è dhisa. Allah, kodhung. Ghi' sè ngonèna nompa' sepeda motor. Bong, bong, bong. Pas ada-ada deh. Bhender iki? Wong, ya dâremma jhâ' la tradisi. Ngoca' apa kok? Ijâ ghun ghulâ acarèta, acarèta. Iki kan? Dâpa' dâteng possa' orèng. Bagus itu. Rè nyaman guyub, nyaman guyub. Ya, bagus lah, bagus lah. Kèng mon dâlâ dâpa' bhendhung kodhung bân lè-ollèna èbahas, la rapi. Kanèser rèng sè berangkat, aro kadhâng berangkat ollèna otang kadhâng nè. Aro berarti mon molè bân ghi' dhung-kodhung ajâri nambâi otang, ya kan. Aro molè orèng la tadâ' tamoy, pas ngonjhur lakè binè rowa. Pajhi bân Bu Ajir. Nyamana nè Mekka, Ji. Apa iyâ, iyâ. Jadi saghun mèkkèr sè ibadah. Mon neng dinna' jhâ' pas dhung-kodhung polè. Pas ngoca', "Ma bâdâ napa polè, ta' iyâ, Ji?" Tao. Ayo luar dateng. "Assalamualaikum." "Wa alaikum bâdâ polè, Ji." Ngoca' Ji lakè ka Ji binè, "Bâdâ kodhung, yâ?" "Adâ la, Ji." "Mellè bârâmpa?" "Ngabi' tello kodhi, ko, Ji." Bâdâ? Padâ, yu. Bi' romana engko' padâ. Mon ghulâ dâteng umroh buru ghulâ. Malem dâteng ghulâ lagghu pangajiân. Bi' orèng, "Ma' la kalowar, ra?" "Ta' andi' kodhung." Abâ rè mon ta' tegghes, mon ros-terrossaghi ka' ghânèka, bahaya. Bahaya. Di-budina orèng sè entar ka Mekka tako', Pak. Tako' ka kodhungnga jârèya. Pangoca', "Enten, ghi, kèng terro du'ana ta' bhuto ghânèka." Iyâ, embiyan, sè laèn. Jhâ' entar tètèlè' bhâi. Otabâ entar apa molè, attas sè bukka'. Mè polè. Kita memang harus sedikit-sedikit menyinggung itu. Karena apa? Mèlè ta' dhâddhi jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ. Èngghi? Padâ tahlilan ro, lho. Tahlilan ro orèng la ka, orèng ghuru ampon la kapatèyan, kan? Kapatèyan berarti kasossa'an. Ghuru mon bisa ro, mon kènè' nasè'en ro. Jhuko'en ro kènè', yo. Mon è Madhurâ mangkèn lebbi nè pèrèngan, pon, èbuntu'. Nasè' ro èbuntu'. Padâ bân kata, pon. Bagus lah. Ghu'-lagghu' empat ada, Pak. Apa? Ta' arapa bagus. Empat ada, Pak. Sè è Madhurâ bâdâ. Sala sèttong daerah, mènabi bâdâ rèng kasèdhâ'ân, bânnè tahlillaghi compo', ètahlillaghi masjid, masjid. Jadi sudah tidak ada apa-apa. Bâdâ sè sanèka. Yâ, jhâ' kènè', sabâb nèka maberrâ'. Padâ bân orèng kamalèngan. Pas bânnya' tamoy ka lagghu'na. Ghun atanya jhâ' èkèco' è dimma, maso' è dimma, arowa kopi kalowar polè. Arè kamalèngan polè. Sala sapèna la èlang. Tamoy ghân tello arè. Dâteng polè, ngopi polè, bâdeng polè, kopi polè. Apa? Osa nabuwâghi komitir. Nabuwâghi kopina. Bhunten ongghuwân. Bhender? Heeh. Dâgghi'ân, ma' dâ' iyâ. Tèghâl ta' napa? Ghulâ kodhu anu, kodhu singgung panèka. Artèna mèlè jhân kènè', mèlè jhân kènè', mèlè jhân kènè'. Jhâ' kèng terro asadâka. Monggo. Yâ torè mon sadâka. Parajâ la. Parajâ. Mon parlo sampèyan tahlil bân malem berri' BHS. Apa? Engko' entar kadâ'. Apa mon la cè' soghina? Yâ torè mungkin sadâka. Kèng mon maberrâ', ampon. Jhâ' sampè' maberrâ'ân, orèng sala la kapatèyan ghi' maberrâ'. Mon kèng asadâka, monggo. Yâ torè, BHS pabrik to sèbu. Apa bâdâ è Sumenep? È Sumenep, èberri' obâng. Oh, bânnya' rèng atahlil. Bânnya'. Yâ torè jhâ' rèng jhâ' soghi. Yâ torè sè soghi. Kèng mon sè ta' andi' nèng jhâ' nèro. Heeh. Nyosol matè kèya dâgghi'. Marè lo'-tello' matè kèya, Pa'. Ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong nyo'on sapora. Jhâ' jârâ asadâka, yâ torè. Kèng jhâ' jârâ jhâ', mon jhâ' ta' mampu, jhâ' bi-kabbhiyâghi. Allah. Jhâ' kodhu padâ pa' nè. Neng-neng ra, bâca nengko' rèya. Binè'an la mandhelik. Bulân ghulâ atanya la kol bârâmpa, mandhelik. Kol pètto' apa, yu? Iyâ, kol pètto'. Kol pètto' Mekka. Sè nomer tello', ghulâ bân sampèyan ka'dinto, mènabi betul-betul ingin dikenang suatu saat, ta' langkong. Bapak Ibu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, jangan pernah kita itu lepas hubungan kita dengan apa yang disebut dengan ilmu dan orèng sè andi' èlmo. Èlmo bân orèng sè andi' èlmo. Jhâ' lepas sampèyan. Madrasah, ka mosolla, jhâ' lepas sampèyan. Mon terro ro'om sampèyan. Mon andi' èlmo, morok. Ah, yâ. Anapa? Polana lambâ' bâdâ dhâbu, orèng andi' èlmo, kènto mènabi matè, odi'. Dhâddhi, orèng andi' èlmo, mènabi matè, mènabi sobung omor, odi'. Ahya, hidup mereka. Dhâddhi, mon sampèyan makè ta' andi' èlmo, tapè lebur abhânto ka orèng andi' èlmo, bân tempadda èlmo, odi' sampèyan makè ta' andi' èlmo. Sanèka, lè. Kaulâ ta' mondhuk, è. Kaulâ ta' sombong sampèyan mon andi' pèssè. Mon ta' andi' pèssè, dermakan tubuh kita, badan kita, tenaga kita untuk ilmu dan orang-orang yang punya ilmu. Maka di situ akan hidup. Kenapa? Karena orang yang punya ilmu ketika meninggal dunia mereka hidup. Maka ketika kita nempel pada mereka, bantu mereka, kita hidup juga gitu. Malah dhâng-kadhâng bâdâ pesantren tanana èsadhekkaè orèng. Sampè' ka'dinto para rabu sè asadhekka tana, ghuru mon sobung omor, sampè' bân kaluwargana, èasta'aghi neng pesantren ghânèka. Yâ odi' terros. Ètahlilaghi bân santrè. Odi' terros. Anapa? Padahal dia yang meninggal itu tidak ada sama sekali punya ilmu. Kèng tapè mendermakan hartanya untuk tempat ilmu dan orang yang punya ilmu. Ada odi', Bos. Bâdâ ta' andi' pèssè, tenaga. Dhâddhi tokang tana'an dâpor, Nyai. La pas abhânto Nyai mon ta' ambu-ambu. Sampè' jhâ' ta' lè-molè. Jhâ' ta' lè-molè. Berhubung beliau begitu, ta' andi' lakè ompama. Ta' lè-molè. Bhender mangka. Sobung omor, èasta'aghi nèng. Sampè' Nyai dhibi' rèken bân kèyaè sè dhâddhi tuan rumana rèken. Tuan rumana rèken sè anggep sahibil musibah kèyaè dhibi', Pak. Bân Nyai. Odi' terros, nè. Sè sossa nèka. Kaulâ bân sampèyan. Sala la ta' du'a bhânto orèng. Ta' du'a-du'aaghi orèng. Pas ghi' ta' toman pè'-nalpè' ka tempat èlmo bân orèng sè andi' èlmo. Asli nèka. Alhamdulillah. Ada apa sakalè? Ada apa sakalè? Yâ, pojhur maca syahadat, yâ kan. Bân pojhur ghi' abhâjâng. Yâ, ghun bi' kadhibi', ro. Tapè ghu'-lagghu' kan neng sowarghâ padâ terro tèngghi pangkat, kan. Kan èngghi. Bâ, kan mon ghi' padâ ghi' ta' maso' kan dhâng-kadhâng kor la maso', kè? Iyâ, ghi' ta' maso'. San la maso', mènta ngadâ'. Padâ bân sè nèka, ghulâ kor la noro' ka rombonganna panjhennengngan. Tèngghâl ghulâ makè patoju'i bâbâ ta' masalah. Ghâruwa san ètarèma, ternyata ngala' korsèna orèng. Padâ terro nyaman. Dhâddhi mangkèn, ayo, pèlè nèka, sè kamma sè kalam, yâ. Ngala' sè terakhir, bagus. Ngala' sè nomer 2, lejjhâ' ca'-ca'an ka orèng, la du'aaghi orèng, bagus. Ngala' sè pertama ghellâ', abhânto orèng, bagus. Ampon, ngala' ghânèka. Paèkala kabbhi bhâi, kè. Ghâghâ. Ghâghâ. Sampèyan lebur abhânto orèng. Sala lebur abhânto orèng, paghi' adu'aaghi orèng cè' bânnya'na. Paghi' nomer 3, paghi' cè' pedulin mon urusan keilmuan. Woh! Sè, arèya petthengan jârèya, ro'om jârèya. Pola makè bhumè bân langngè' nangès pola. Akadhi dhâbuna Ibnu Katsir ka'dissa', neng tafsir Ibnu Katsir, orèng ka'dinto mènabi amalla nèka bhâghus, maka labâng sè bâdâ è attas langngè' ghâruwa, mon bâ'-abâ'ân nèka pas bhâghus, ahli ibadah, nèka mon matè jâ pon nangès 40 arè. Sè bhumè nangès jhughân 40 arè, karna ampon lowang bâdâ orèng sè ta' asojud. Allah, kèng mon ta' sakalè. Jhât la ta' dhing-nyeddhing sakalè ka kabhâghusân, "Fama bakat alaihimus sama'u wal ardu," pas langngè' bân bhumè tadâ' ngès-tangès sakalè. Akadhi Fir'aun bân dhâdhângkoddhâ Fir'aun, nalèkana matè, "Fama bakat alaihimus sama'u wal ardu," langit dan bumi atas mereka tidak pernah menangis. Mengapa? Karena tidak ada peran sama sekali. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا رمضان، اغفر لنا ذنوبنا. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، اغفر لنا ذنوبنا. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Sekali lagi, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، اغفر لنا ذنوبنا. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Bapak Ibu, jhâ' kobâtèr, sè kalako empèyan bâdâ catetanna, ta' kèra kaloppaè. Pas ngoca', ghulâ maca sholawat bâ' èbitonga. Jhâ' pos-matapos. Empèyan napa sè bâdâ neng yatè bitong, apa polè sè bâdâ è colo'? Napa polè sè bâdâ sè kalako kalabân bhâdhân? Tenang, rapi tulisannya. Dhu' remma ghi' kè. Ghulâ-ghu. Ibadah lem-malem meller kè. Napa ngangghuy tip-ik tèngghi? Empèyan onèng istilah konfrontasi, konfrontir. Èbhândhingngaghi sanèka. Catetan amal bhâghus bâdâ bukuna. Catetan amal jhubâ' bâdâ bukuna. Arè bhâi bhândhing dhâggi', sret, dimma sè unggul, yâ? Nah, begitu bânnè pahit tik-ik. Apa kotor tolèsan? Abhâjâng, asolat, asolat, tapè lem-malem beller, pas ngoca', "Eh, kosot polè." Adâ' pagghun. Tolèsan ghi' pagghun. Sè bhâghus bâdâ catetanna, sè jhubâ' bâdâ catetanna. Sè èbhândhingngaghi dhâggi'. Pantes apa endak dia masuk ke surga? Oh, enjâ' pantes. Masuk. Ajâ bâdâ anu. Mon padâ dâ' remma, akan ada pengadilan. Sèra sè mengadili? Ya Allah, dhu sapa? Pengadilan dhâggi'. Dhâggi' malaèkat melapor, "Ka'dinto amalla Muslim." Oh, ma' jhubâ' dâ' iyâ. Jhâ' ghellâ' dâ' padâ. Jhubâ' dâ' iyâ nèng Muslim. Kemma kabhâghusânna Muslim? Ka'dinto, oh, dâ' remma. Kemudian ada sisi-sisi baiknya. Apa, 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 dhâggi', oh, salamet. Mon dâ' sakalè, dâ' jârèya tompes, Pa'. Paghi' tong-dâteng sèttong. Nèka lambâ' pernah la nyala ka kaulâ nèka. Otangnga kaulâ ta' èbâjâr. Iyâ, Pa', dâ' sakalè, jâ. Sala dâ' sakalè. Burung sama-sama. Ah, rèpot, yu. Kèng ghulâ ta' ko'-nako'. Ah, malè ngastètè. Yâ, mon nyarèya sè nyaman, iyâ, nèng Gus Baha. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Pon ghânèka. Koncina sowarghâ la ilaha illallah. Kata Gus Baha, kalau dia sudah punya kunci kan enak tinggal membuka. Berarti ghulâ mon maca la ilaha illallah, bân sampèyan la andi' kunci. Berarti maso' kabbhi, yâ. Maso' kabbhi. Jadi kan sedemmang, yâ. Sè ghellâ' ghuru sè berrâ'. Sè dâ' remma sè bhâghus nèka, ngala' nga'-tengnga'an. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan makè la bhâghus sè dâ' remma kalakowanna pagghun ngala' nga'-tengnga'an. Jhâ' yakin-yakin maso' sowarghâ, jhâ' putus asa. Abâ' sè ta' maso' sowarghâ, nga'-tengnga'an, nga'-tengnga'an, pagghun kobâtèr mon ngono. Kobâtèr ngarep, kobâtèr ngarep, kobâtèr ngarep. Terros kaya ngene, insyaallah salamet. Mon yakin ghâllu, sombong. Kobâtèr ghâllu, berarti sampèyan ka'dinto menyepelekan Allah. Èangghep Allah pas ta' bisa nyapora, kan begitu kan? Sè nyaman apa? Tengnga. Pa-apa mon è tengnga la nyaman. Pagghun, Pak, dosa bân pèkkèranna, bân. Binè'an jârèya polè. Wah, padâ jârèya sè mon sè pèkkèr. Padahal iyâ. Èntar ghâllu, èdingngaghi. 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 Èntar ghâllu, saporana, saporana, saporana. Embiyan napa bhâi mon bâdâ ghâlluna ta' lebur. Ayo. Raddhin ghâllu, ta' lebur. Berrâ', kè. Perawatan apa berrâ'. Lah. Jhubâ' ghâllu. Wah, lah. Saporana. Yâ, bâs è dimma? Pokokna bâdâ ghâlluna ta' lebur. Nga'-tengnga'an, yâ. Èngghi èkoca' jhubâ', enten. Èkoca' cè' raddhinna, bhunten. Tengnga, yâ. Dârâ, nyaman, nyaman. Nyaman. Dhâddhi dalil, yâ. Dhâddhi dalil. Enga', keluarga ghulâ, binè ghulâ, pajhât enga'. Sè ngambiyan anu, sapa sè endâ'â? Oh, wis la, mon cè' ghântengnga ghulâ. Ompama pajhât ghântengnga, sè ngambiyan anu, ta' bisa ghulâ ngoca'. Dhâddhi mon abâ' cè' ta' cè' ghântengnga ngoca', "Dhu sapa sè endâ'â?" La neng-neng. Sapa ngoca' bânnya' jârèya kan? Dhâddhi, ya jadi begitu. Mangkana, ya, ana' embiyan andi' ana' pènter talèbât. Makè ghurun pelengngen, ngghi. Bân enga' lebbâ' sapa? Dhu, ka, Husain At-Tobâ-Tobâ'i apa sè dâri Iran? Sè ghi' kènè' hafal Qur'an bân tafsir-tafsir. Aro makè ghurun pelengngen, wè. Èpamaso' ka sakola'an apa? Kan ta' seddheng, ya. Alah, èpasakola dâri roma. Jhâ' èlmo terros tingkat mahasiswa, no. Mahasiswa mè' ta' kèra hafal Qur'an, ya. Ta' kèra tao tafsir. Makè kan ghurun kan pelengngen kèya. Ya budhu ghâllu, ella, ya. Ella, ella, ella. La ta' ongghâ sakalè. Ta' on, ro, ya, ta' on. Off malolo, ro. On off, ro, anu, ta' bisa jhâ'. Dhing-seddhing, ro. Ya, ta' cè' pènterra, ta' cè' budhu. Èsè, enggak lah. Ghi' nga' ngembiyan, nè, kan? Nè, kan, orèng dhing-seddhing kabbhi, kan? Bâsa-bâsaghi bi' ghulâ molaè ghellâ', dhing-seddhing kabbhi. Tèngghi ghâllu ka lakè. È bâdâ remma mon pas kadhâriyâ lakèna. Tèngghin kadhâriyâ. Mara. Nyèyom embiyan ta' dâlâ melkot. Kènè' è bâdâ remma mara. Ètontona. Saè dhing-seddhingan embiyan, alhamdulillah nèka. Ghâghâ' rè la. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaat. Ghulâ ngallèya. Kan èngghi, la lastarè, ghi. Lah, ella, kota-kota sellem è Bedadung. Bapak, terima kasih Bapak tadi yang sudah melukis muka saya. Mohon maaf, Pak, kalau jenengan ketika melukis agak meruwet. Karena muka saya ya sudah seperti ini. Mon cè' ghântheng berarti kan sepa, no. Palèng bapa' sè lukis, "Bâdâ remma, cola." Èlongnga ta' tèsèpa. Rèpotanè nembiyân. Èngghi. Coba mon anu, ghuru, model-model ghun la neng-neng dâ' èlukis, Pak. Sèpa. Engko' neng-neng, dâlâ lè'èr sakè' ta' lemari jâ. Ladina, paparèng Allah, kau tidak pernah mengeluh atas muka saya karena ini sudah pemberian dari Allah. Bâi jâ' tang eppa' sabiyasa, embu' ta' sabiyasa. Masa' ghulâ pas kalowar Raffi Ahmad, iyâ. Kan ta' mungkin. Jhâreng Sultan Andara. Dinna' bânnè Sultan. Bânnè Sultan. Sultan kan nyaman orèng. Apa kok ta' toron mon dâ' iyâ rè, kan? Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.